истихара капӀ, хийир тӀалабдай, яни виридалайни хийирлуди тӀалабдай капӀ. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Аллагь سبحانه وتعالىди Пайгъамбардилай عليه الصلاة والسلام чаз чирнава хьи, инсан виридалайни акьуллу хьайитӀани, виридалайни чирвал авай, виридалайни къуватлу хьайитӀани, гьикьван къуватлу хьайитӀани, гьар са вахтунда Аллагь Тааладивай куьмек тӀалабзавайди я, ва гьар са хийир Аллагь Тааладивай тӀалабзавайди я, ва гьадал таваккул авуна, гьадаз далу ягъазвайди я. Гьам я гьакъикъи мусурман, гьар са шейинал Аллагь Тааладивай куьмек тӀалабзавай. Чна Аль-Фатигьа сурада кӀелзавайди гьамиша: إياك نعبد وإياك نستعين. Я Аллагь, чна анжах тек ваз ибадат ийизва, анжах тек вавай куьмек тӀалабзава. Гьар са шейинал. Аллагь Таала лагьанва хьи: قل أعوذ برب الناس. Лагь, инсанрин Раббидивай куьмек тӀалабзава. Ва Пайгъамбардини صلى الله عليه وسلم вуч лагьанвай тир: إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. ТӀалабдайла анжах Аллагь Тааладивай тӀалаб ая, куьмек кӀан хьайила, куьмек тӀалабдайла анжах Аллагь Тааладивай куьмек тӀалаб ая. Ва мусурман вич вичин къуватдал, илимдал кьару жезвай туш, яни вич вичел архайин жезвай туш. Гьар са шей Аллагь Тааладивай куьмек тӀалабзавайди я. Аллагь Таалади лагьайвал Къуръанда: ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا. Тавба сурадин 25 лагьай аят. Ва Аллагь Таалади квез пара чкайрал куьмекнава Гьунайндин юкъузни, яни муьжуьд лагьай йис тир гьижридал, 12 000 армия гваз фейи тир Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Гьунайнин дередиз гьабурухъ галаз гъазават ийиз. Гьа чӀавуз асгьабриз, чеб 12 000 аваз, душман 4000 аваз, бязи асгьабри лагьана: чун нивай магълуб жеда, яни чун я гъалиббур, чун пара ава эхир. Гьа чӀавуз душман гъалиб жез са тӀимил амай тир. Аллагь سبحانه وتعالىди вичин куьмек ракъурна Мугьаммад пайгъамбардиз عليه الصلاة والسلام, ахпа мусурманар гъалиб хьанай. Яни са чӀавузни инсанди лугьун тавурай, яни заз чизвайди, зи илимдал, зи къуватдал, ва фикир це, къенин чи ихтилат истихара капӀуникай я ва идан асулни чӀехи гьадис я, имам Бухариди риваятнавай. Лугьузва Жабир бин Абдуллагь лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم чаз истихара чирдай тир гьар са кӀвалахда, гьикӀ Къуръандин сура чирзаватӀа чаз. Ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьудай тир: إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة ثم ليقل. Са кӀвалах ийиз кӀан хьайила, фарз капӀунилай гъейри кьве ракат суннат авуна лугьурай: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك. Я Аллагь, ви илимдалди виридалайни хийирлуди вавай тӀалабзава, ва а кардал зун къадир хьун залай алакьун ви къудратдалди тӀалабзава. وأسألك من فضلك العظيم, ви чӀехи паюникай, ви регьметдик кутур, яни ви паюник кутур тӀалабзава чна. فإنك تقدر ولا أقدر. Гьакъикъатда вун къадир я, валай алакьзава, зун къадир туш, алакьзавач. وتعلم ولا أعلم. Ваз чизва, заз чизвач. وأنت علام الغيوب. Ваз гьар са чинеба илимни чизва. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فاقدره لي ويسره لي. Я Аллагь, эгер ваз чизватӀа, яни, я Аллагь, ваз чизва и карда, эгер ида хийир аватӀа, зи диндиз, яшамиш хьуниз ва ахиратдиз, и кардал зун къадир ая ва заз и кӀвалах рагьатар ая. ثم بارك لي فيه. Ахпа ам заз берекатлу ая, яни давамлу ва хийирлу ая. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه. Яни, я Аллагь, ваз чизва, эгер и карда заз шар аватӀа, яни зиян аватӀа зи диндиз, яшамиш хьуниз ва ахиратдиз, ам закай ва зун гьадакай яргъал ая. واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني. Ва гьадалайни хийир кӀвалах заз къадир ая, яни рагьатар ая, гьина аватӀани. Яни и кӀвалахда хийир авачтӀа, я Аллагь, хийир авай кӀвалах заз къисмет ая. Ва ахпа зунни гьа кардал рази ая. قال ويسمى حاجته. Ва вичин тӀалабунин, вичиз кӀанзавай шейинин тӀвар кьазва. Гьадис имам Бухариди риваятнава. Гила чна гьадисди са кӀус дериндай фагьум гун. Вуч лагьана Жабира, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم чпиз истихара капӀ чирдай тир, гьикӀ Къуръандай са сура чирзаватӀа. Яни гьакьван Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام истихара капӀуниз фикир гудай тир. Ахпа лагьана хьи, في الأمور كلها, гьар са кӀвалахдал. Яни винелай гъавурда акьазва хьи, гъвечӀи, чӀехи. Гьелбетда, алимри лугьудайвал, важиб кӀвалахрал, мустагьаб, яни сунна, гьарам ва макругь кӀвалахар галачиз гьа. Текрарзава: важиб, мустагьаб, гьарам, макругь кӀвалахар галачиз гьа. Анжах мубагь, гьалал тир кӀвалахрал. Гьалал тир кӀвалахрал алимри лугьузвайвал, гъвечӀи хьайитӀани, чӀехи хьайитӀани, истихара авун сунна я, фарз туш гьа. Ахпа вуч лагьанай: إذا هم أحدكم بالأمر. Са кӀвалах ийиз кӀан хьайила. ГьакӀа хиялдай фикирар фин ваъ, ният хьана гьа кӀвалах къарагъна ийиз кӀан хьайила. Ва гьакӀни имам ан-Нававиди, رحمه الله, лугьузва хьи, мустагьаб я, сунна я, истихара ийидалай вилик меслят кьун инсанривай. Яни Аллагьдикай кичӀе ваз хийир кӀандай, зиян кӀандайди, гьасад, пехилвал авачир са инсандихъ галаз меслят, яни мушавара авун. Вучиз лагьайтӀа инсандин рикӀе ацукьзавайди я, яни ният хьана гьа кӀвалах башламишиз кӀанзавайди я, яни меслят авуна гьада хийир акурла кьулухъди. Ахпа къарагъна кьве ракат капӀ ийизва, вуч лагьанай: من غير الفريضة, фарз капӀ квачиз. Алимри лугьузва, раватибар, яни даим яз ийизвай экуьнин капӀун вилик галай, нисин капӀун вилик кьулухъ, магърибдилай кьулухъ, ишадилай кьулухъ ийизвай суннайра ваъ, ва гьакӀни фарз капӀунани ийизвай туш. Амма нафиле капӀара генани жеда, но хъсан я кьилди кьве ракат истихарадин авуртӀа. Ва ахпа, яни, дуьа ийизва, яни капӀ авуна салам гайидалай кьулухъди. اللهم إني أستخيرك, я Аллагь, вавай хийир тӀалабзава, виридалайни хийирди тӀалабзава, ви чирвилелди, илимдалди. Вучиз лагьайтӀа гьар са чизвайди Аллагь я эхир, سبحانه وتعالى. Ва эхирда кьван дуьа. Яни арабдал хуралай лугьуз тахьайтӀани ина атайвал, гьич тахьай лезгидал и дуьа авурай. Гьа им я, стхаяр, истихара капӀ. Пара инсанри тергнавай, чиз-чиз амал тийизвай са чӀехи ибадат я. Има килиг, Аллагь Тааладин, Раббидин арада авай алакъаяр мягькемар ийизвай са ибадат я гьа. Истихара капӀ ийизвай инсандин рикӀе тавгьид мягькем я лагьай чӀал я. Истихара ийизвай инсан пашман жедай туш са чӀавузни. РикӀ секин я, Аллагь Тааладин кьадарди галаз рази жезва, вичи вичин нефсиниз тербия гузвайди я. Вучиз лагьайтӀа лугьузвайди рикӀяй: има за Аллагь Тааладал вегьей тир, гьадаз далу я лагьана, гьадавай тӀалабнавай тир, гьа ида, إن شاء الله, хийир ава лагьана, рикӀ секин жезва. Ва гьакӀни истихара капӀ ийизвай инсан Аллагь Тааладин тӀварар ва сифетрал, яни амал ийизвай инсан я. الرزاق, гьар са рузи гузвайди, العليم, гьар са шей чизвайди, الخبير, гьар са шейиникай хабар авайди, ва гьакӀа الحفيظ, гьар са шей хуьзвайди. Куьрелди лагьайтӀа, яни камил муъминдин делил ва ишара я истихара капӀ. Ва гьакӀни истихара капӀ субут я хьи, инсан вич вичин илимдал, вич вичин къуватдал алакьунал кьара туш. Ва гьар са шейида Аллагьдивай куьмек тӀалабзава, гьар са шейинал къадир тир, гьар са шей чизвай, хабар авай, العليم، القادر، الرزاق тир, سبحانه وتعالى, пак тир ва вине авай Раббидал. Ва эхирда куьрелди суал-жаваб. Адан гьукум вуч тир? Сунна я, ижма я. Истихара мус авун сунна тир? Кьве мубагь, гьалал кӀвалах вилик акатайла, гьида хийир пара аватӀа чизвач, ва яки гьида зиян, гьида хийир аватӀа ва чизвач. Шаклу хьайила, мустагьаб я, сунна я истихара капӀ авун, гьар са чизвай Аллагь Тааладал вегьин, гьадавай тӀалабун. Ва гьакӀни чна лагьанай, важиб тир, фарз амалрал истихара ийизвай туш. Вучиз лагьайтӀа ам Аллагь Таалади ваз эмир ганва. Ада хийир авайди, зиян авай туш, ваз чизва. Ва гьакӀни мандуб тир, сунна тир, мустагьаб кӀвалахра адани хийир авайди, зиян авай туш. Ва гьакӀни макругь кӀвалахрикай яргъал жезвайди, гьарам кӀвалахрани зиян, шар авайди, яргъал хьана кӀанзава, истихараяр ийизвай туш. Гьафиз ибн Гьажар ва масабуру, رحمهم الله, лагьайвал, гъвечӀи-чӀехи кӀвалахра авун сунна я. Бязи алимри лугьузва хьи, гъвечӀи кӀвалахра ийизвай туш, анжах чӀехи кӀвалахра, والله أعلم. Амма рикӀяй ва мецелди гьар са шейинал Аллагь Тааладивай куьмек тӀалабун, им гьелбетда динди тӀалабзавай ва Аллагь Тааладал таваккул авун, имни фарз я, жув жуван илимдал, къуватдал архайин жезвай туш. Са шакни авач, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьайвал: ليسأل أحدكم ربه حتى في شسع نعله. Аллагьдивай куьмек тӀалабарай, гьатта кӀвачин багъар, гъалар кутӀундайлани. Яни гьар са гъвечӀи кӀвалахдални чӀехи кӀвалахдал Аллагьдивай куьмек тӀалабрай. Има рикӀяй ва мецелди гьамиша жалайди я. Истихара гьар са кӀвалахдал тахьайтӀани. Имам Шафииди رحمه الله кьве месэла вилик атай вахтунда гьи пата гужлу далил аватӀа там чир тахьайла истихара капӀ ийидай тир. Ва имам Бухаридин رحمه الله сагьигь гьадисрин кӀватӀалда 7000-лай виниз гьадисар, риваятар ава, текрар хьанватӀани, гьар са гьадис эцигдайла, са шумуд риваятрикай хкягъдайла, виридалай гужлуди, виридалай сагьигьди, ада гьар са риваят кхьидайла, истихара капӀ ийизвай тир, Аллагь Тааладивай тӀалабзавай тир. Ва гьакӀни кьве мубагь тир, гьалал тир кӀвалах вилик атай вахтунда, мус ийизва лагьайтӀа, яни ида пара хийир авани, муькуьда авани, яни муькуьда зиян ава, ида хийир авани, чин тийидай вахтунда ийизвайди гьа, шаклу хьайи вахтунда. Эгер ваз а кьведакай чизватӀа, ида зиян ава, муькуьда хийир ава, ва яки ида тӀимил хийир ава, а муькуьда берекатлу ва давамлу хийирар пара ава, ва шак авач, чизва ма има. Гьа чӀавуз гьелбетда истихара ийизвай туш. Фикир це, гьадисда вуч лагьанайтӀа, Къуръандин сура чирзавай хьиз чаз истихара чирдай тир. Яни Къуръандин аятар кӀелиз, текрар ийизвай хьиз, гьамиша чаз герекзавай хьиз, истихара капӀни гьа гьакӀа герек жезва ва текрарзава лагьай чӀал я. Суал: са истихара капӀ авуна са шумуд кӀвалах Аллагь Тааладивай тӀалаб жедани, са машатвални авач. Эгер хабар кьуртӀа, фарз купӀуна ва яки раватиб кпӀара жедани истихара капӀ? والله أعلم, бязи алимри жезвач лугьузва, бязи алимри жезва лугьузва. Месела, имам ан-Навави ва ал-Иракъиди лугьузва, жезвалда, раватиб кпӀара. والله أعلم, нафиле кпӀара са шакни авач, амма вири алимри са гафуниз лагьанва, жезва. Ва лапни хъсан я, кьилди кьве ракат авуртӀа. Истихара капӀ кьве ракат яни, яни кьуд авуртӀа жедачни? Пара алимри лугьузва, гьа кьведалай артух ийимир. Суал: нафиле капӀ авурдалай кьулухъ ахпа ниятдиз атанва хьи, истихара тӀалабун жедани? والله أعلم, месела, Навави ва ал-Иракъи, Шавканиди жеда лугьузва, Гьафиз ибн Гьажар Аскъаланиди رحمه الله, месела, жезвач лугьузва. ГьакӀ хьайила саламатвал я, гьа ният ийидайла вуна нафиле капӀ ийизваз хьайитӀани ва яки кьилди кьве ракат истихара ийизваз хьайитӀани, салам гайидалай кьулухъ, яни ният кьиляй хьана ва эхирда салам гайидалай кьулухъ истихара дуьа тӀалабун авун. Са кӀвалах ийиз кӀан хьайила, месела, са чӀехи кӀвалах я, истихара са шумуд сефер жедани? Жеда, са машатвални авач, жумгьурди лагьайвал, яни пара пай алимри. Истихара капӀ ийидайла дуьа мус ийизва? Саждада ийизвани, ташагьгьуддилай кьулухъ салам гудалди ва яки салам гайидалай кьулухъ? والله أعلم, кьуд имамди, Шафии, Агьмад, Малик ва Абу Гьанифади رحمهم الله лугьузвайди я салам гайидалай кьулухъди. Яни и истихарада атанвай, и гьадисда атанвай дуьа гьа. ТахьайтӀа гьадалай вилик, ташагьгьуддилай кьулухъ ва яки саждада ви кӀани тӀалабунар жезвайди, дуьаяр жезвайди. Гьа истихарадин дуьа ийидай вахтунда гьа гафар текрар жедани, са машатвални авач лугьузва алимри, والله أعلم. Истихара капӀ ийидайла сад лагьай ва кьвед лагьай ракатра вуч сура кӀелзава Фатигьадилай кьулухъ? Бязи алимри лагьанва Аль-Кафирун сад лагьай ва Аль-Ихлас кьвед лагьай ракатда, амма ачух-ашкар делил авачирвиляй вуч кӀелуртӀани жезва. Алгьамду, Къулгьу, месела. Суал: истихара капӀ вири вахтара жедани? Жумгьурди лугьузва хьи, макругь вахтарилай гъейри амай вири вахтара жезва. Бязи алимри лугьузвайди, гьа макругь вахтарани жеда, эгер алатна физвай, геж жезвай кӀвалах ийиз хьайитӀа. Вучиз лагьайтӀа идаз себеб ава лугьузва алимри, والله أعلم. Амма къадагъа атанвай, гьарамарнавай вахтара ийимир. Рагъ кацвай арада са 15 минут я. Рагъ кукӀвал завалдал атай вахтунда са 10-15 минут. Ва гьакӀни рагъ хъфизвай ара са 10-15 минут. Яни геж жезвачир кӀвалах ийиз хьайитӀа, и вад вахтуникай яргъал хьухь. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم нафиле кпӀар, яни гьакӀа савабдин кпӀар ийиз къадагъа авунвайди я, себеб авачиз гьа. И вад вахтар: экуьнин капӀ авуна рагъ катдалди, рагъ катна са кьадар хкаж жедалди, са 10-15 минут, кукӀвал атай вахтунда завалдал са 10-15 минут, рагъдун купӀунлай рагъ игиш жедалди, рагъ игис хьана там хъфидалди. И вад вахт я къадагъа атанвай. Ва гьакӀни чир хьухь, фарз капӀ авунвачиз ва геж жезваз хьайитӀа, гьа рагъ акъатиз-акъатизни жезвайди гьа. Ва гьакӀни ам макругь вахтара, себеб авай суннаяр жезвайди гьа. Месела, экуьнин капӀун виликай авунвачир, жемят геж жезваз фарз авунва. Ахпа кьулухъай жедани, эхь, жеда. Рагъдан капӀунилай кьулухъ, месела, магърибдиз са сятни зур амаз мискӀиндиз гьахьнава. МискӀиндин капӀ жедани, жезвайди гьа, себеб ава адаз. Суал: истихара капӀ масадан паталай жедани? КапӀ жедач лугьузва алимри, амма дуьа жеда, хийир тӀалабун. Истихара капӀ галачиз гьакӀа дуьа жедани? Жеда, амма капӀ авун хъсан я. Истихарадин дуьа ктабдай, телефондай кьуна чизвачиз хьайитӀа, чарчяй кӀел жедани? Жеда, эгер уьзуьрлу ятӀа, тахьайтӀа ахирлай лугьудай шей я. Истихара капӀ авурдалай кьулухъди вичин рикӀиз вуч гьам хъсан аквазватӀа, гьа гьам авурай. Мадни шаклу хьайитӀа, мадни тикрар жезвайди гьа. Са бязи инсанри лугьузвайвал, яни истихара капӀ авурдалай кьулухъ ахварай акуна кӀанзавани адаз, гьа вичиз хийир авай кӀвалах? Ваъ, ам шартӀ туш. Ахварай акуртӀа, яни хуш жедай, Аллагьдин патай тир, хвеши жедай кӀвалах яз хьайитӀа, лапни хъсан, амма шартӀ туш. Ваз хийир кӀанзавай, Аллагьдикай кичӀе, пехилвал авачир инсандихъ галаз машверат авун, меслят авун, истихарадилай вилик яни кьулухъ? Алимри лугьузва, месела, имам Навави хьтин, رحمه الله, истихарадилай вилик ийизвайди лугьузва. Вучиз лагьайтӀа гьадисда вуч лагьанай: إذا هم, са кӀвалах ният хьана ийиз кӀан хьайила. Ваз ам мус ийиз кӀан хьанвай тир? Гьелбетда, меслят авурдалай кьулухъди. Ахпа, стха, истихара авурдалай кьулухъди килиг, гьерекат къачумир гьа, яни за дуьа пара авуна, пара истихарани тикрарна, амма заз жаваб акунач, килиг, и гаф лугьуз тахьуй гьа. Гьадисда лагьайвал, Аллагь Таалади жаваб гудайди адан дуьадиз, та инсанди гьерекат къачудалди, за дуьа авур тир, авур тир, заз жаваб атанач лугьуз. Имам Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда. Яни гьерекат къачумир гьа. 10 йисалай акуртӀани, мусурман секин хьана, Аллагь Тааладин кьадардихъ галаз рази, вуна жуван ибадат ая, вуна тӀалаб ая. Вучиз лагьайтӀа мусурманди дуьа авун им шариатди тӀалабзавайди. Дуьа тавурла Аллагь Тааладиз хъел къвезвайди, Аллагь Таалади вичиз дулуян тавурла, им гьелбетда мусурмандин зайифвал ва гьатта имансузвал я, Аллагьди вичи саламатрай. Ва дуьадикай пуд хийирдикай сад вуч авуртӀани жезвайди. Сад лагьайди, Аллагь Таалади жаваб гудайди я фад, я геж. Кьвед лагьайди, жаваб кун тавуна, вун маса ваз хабар авачир зиян, шардикай саламат авун хуьн мумкин я, ва яки Аллагь Таалади ахиратда тазва ваз. Яни фулан юкъуз авур кьван дуьаяр ваз ахиратда аквада. Вучиз лагьайтӀа ам ибадат я эхир. Вични дуьа ибадатдин кьил я гьа, гьадисда лагьайвал. Ва эхиримжи суал, истихарадин дуьа ийидай вахтунда гъилер хкаж жедани? Жеда, са машатвални авач. Вучиз лагьайтӀа Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, къадагъа авунвай чкаяр туш. Месела, жумадин хутӀба ийидайла гъилер хкажун дуьа ийидайла къадагъа я. Амма марф тӀалабдайла сунна я гъилер хкажун. Амай вахтара жуван тӀалабунар дуьа ийидай вахтунда гъилер хкажун кьабул жезвай эдебрикай я, والله أعلم, себебрикай я. Ва эхирда Аллагь سبحانه وتعالىдай тӀалабзава и гьадисриз амал авуна ва чи халкьдин арада и суннаяр чукӀурдай гьарисвал гуй. آمين. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.